Jangan lupa nonton video kita. Kudu di subrek, di komen, di like, di share. Karena subrek itu gratis. Enjoy. Jul. Oh iya bang. Bener ya? Iya. Kenapa? Yang mau lebaran begini, apaan aja pada mahal. Iya emang bang. Biasanya sembako mahal. Iya. Ini rempah-rempah yang jadi mahal. Emang ikut-ikut juga dia? Kan gue kemarin ke pasar Cisalak. Gue beli nih, bang, beli jahe, beli kunyit, sama beli serai, sama daun salam kagak mau. Lah kok kagak mau bang? Kan kita mau beli rempah-rempah tuh 4 macem. Bang, beli kunyit, beli serai, beli jahe, sama daun salam. Bukan pakai duit? Bukan. Nah, boleh jadi kagak boleh. Ah, dasar korengan. Dasar kucil. Ah, dasar budukan. Ah, dasar borokan. Apa baik? Kalau kata gue nih ya, kita harus punya binatang yang punya suara yang bisa menjaga keamanan. Apaan aja itu? Misalnya, ada soang. Soang. Soang kenal lo soang? Kenal. Soang? Iya kenal. Ada kucing. Kucing. Terus ada anjing. Iya. 3 binatang itu kita pelihara. Keamanan orang kaya nggak perlu pakai centeng, nggak perlu pakai security. Lah kok bisa? Ya bisa dia. Ya gimana? Kalau maling dari belakang, dia maling misalnya maling ngendem maling. Ada soang. Iya ada soang. Ngasih tahu. Gimana ngasih taunya? Suara soang. Suara gimana? Ada orang. Ada orang. Soang itu. Kasih tahu ya. Ini pergi ke samping. Ke samping ada kucing. Gimana? Bunyinya. Gimana? Ngalor. Ngalor. Ya, ada kucing ya, jadi nggak jadi. Kagak bakalan. Ya, dia pergi ke depan. Nah, anjing kasih tahu. Ada anjing. Udah jauh. Udah jauh. Ya, dia jadi kagak maling ya. Kagak maling. Aman. Aman. Ya, kitanya aja jadi nggak punya kerjaan bang. Iya. Dasar cebong. Dasar kodok. Dasar kodok buduk. Dasar kodok bancet. Apa baik. Tapi bang kalau masalah ngomongin binatang, nggak cuma 3 itu doang yang bermanfaat. Ya, lu ngomongin binatang yang ke gua dong. Lah iya bisa sama. Kan binatang apaan gua? Apaan misalnya Jul? Ya kan tadi udah ada tuh kayak anjing, kucing, sama soang. Soang. Ada satu lagi. Apaan? Ayam. Tuh. Ayam. Iya. Ayam itu binatang yang tahu waktu. Tuh. Semua juga Jul tahu waktu. Ya kagak ayam doang bang tahu misalnya waktu. Kalau ayam misalnya kayak gimana? Nah kalau ayam dia kalau tengah malam itu udah 2/3 malam bangunin kita buat sholat tahajud tuh bang, jam 2, jam 3 tuh. Oh iya bener. Buat menuntun kita jalan kebaikan. Suka kukuruyuk. Iya. Nah nanti bangsa jam 5 dia kukuruyuk lagi. Subuh. Bangunin orang subuh. Tuh. Iya buat ada peribahasa. Gimana? Jangan rezeki dipatok ayam. Iya biar kita bangun dulu sebelum ayam kalau bisa. Tuh gitu. Iya, gue dengar cerita orang tua nih dulu. Yang namanya ayam kalau kukuruyuknya maghrib, iya, ada perawan bunting kagak ada lakinya. Ah itu mah namanya perempuan nakal bang. Hah? Perempuan nakal. Perawan bunting kagak ada lakinya. Iya, namanya perawan nakal kalau dia bunting gak ada lakinya mah. Lakinya pergi ngojek. Boleh. Jadinya bukan yang gak ada lakinya. Nah, emangnya dia mah di rumah aja. Ya, jadinya dia kerja. Kan kagak ada lakinya di rumah. Iya kerja ya? Iya. Ah, dasar kecoa. Ada buntung. Ah, toke. Cecek kawin. Ah, apa baik? Jul. Ya. Kan kita ronda cuma berdua nih. Oh bang. Bagaimana supaya ini kampung aman kita ronda? Kita harus jalannya di antara lu sama gua harus mengantrin si Pasik. Apa dikata sih bang? Itu supaya berjalan dengan lancar. Itu namanya mengantisipasi. Iya, mengantisipasi. Boleh salah juga. Apa sih? Eja. Coba bagaimana? Meng, anti, sipasi. Pasi. Mengantisipasi. Mengantisipasi. Boleh. Itu lidah beneran apa dikit? Apa sih gue kata ya? Mengantisipasi. Mengantisipasi. Ya udah terserah abang dah. Mengantisipasi terserah. Iya mengantisipasi. Nah itu bener. Mengantisipasi. Iya. Ya. Ah udah pulang pergi lagi. Orang gue kebetah. Ah dasar memedi. Ah dasar kuntilanak. Ah dasar demit. Ah dasar kolong wewe. Apa baik? Jul. Iya, Bang. Kan ronda cuman kita berdua. Iya, bener. Ini kan kamu segini lebarnya. Iya, luas. Sekarang kita gua yang ngatur. Iya, coba ngatur. Siapa yang di pos, siapa yang keliling. Iya. Nah, sekarang gua duluan dah tidur. Tidur di pos. Lu ronda. Iya, saya ngeronda. Ntar lu ronda, gua tidur. Lah Bang, gimana ngaturnya sih Bang? Lu kalau diatur kudu nurut lah. Lah itu saya nurut Bang, cuma yang beneran dikit ngapa? Nih, gua kasih tahu. Iya, coba. Gua tidur nih. Iya, Bang tidur. Lu ronda. Saya ngeronda. Lu ronda. Nah, gua tidur. Itu mah sama aja saya juga yang ronda. Ini kagak mau diatur apa? Lah itu saya ngatur, Bang. Bang gimana sih? Itu. Lu salah mulu sih.